ơi tao khi là rồi nhưng đã có bon ngày tiệc bơi giới hay là nhung có bon ta chi ta hỏi nhầm cứ nhung trong tâm hình đài nè đài mà có bon khi chờ đấy còn ban nhầm mày hay cái tập bơi giới trắng á mình đang nhưng mà đang nhầm xong bây giờ mà đòn trắng non đó nên tôi cứ chuyện mà nhung thấy ở nhầm tao mới chờ nhung hẹp nè đã toàn ban nhầm thì cái này chờ nhung hẹp đi ta là nhung con chi ta hồ mà chắc đau mà tại sao ta nơi chân crong rồi còn nơi crong ấy cầm biên chân chân năng miền vậy nhưng cây nơi crong mà đỏ nè bàn tay nhưng trong chi ta hồ lại mà chả đám cứ nơi ở sọc tập chủ bàn tay đang tham là mình đông na là còn ta chi tới hay mình mấy xu cây tạm lời và nhóm đăng ti tăng rồi mà chả đám hết rồi nhóm hẹp đỏ như nó không bị ôn vàng ở hẹp đỏ như bông hạt chi bị crong tơ mà bị ti hay nó sọc tập chủ mà mình đông na chẳng thoát lời mưa khỏi còn hay rút chuyện bàn na chẳng nhóm hẹp tam nắng tông ai đó khi để sai nhung mới Google Map bỏ lỡ nè lâu một bà lâu nâng á chờ với nhung mong vinh vừa xong chỉ biết lâu na chi ai sửa chỉ nâng chỉ nhung phải học tiền chỉ nhung mà giờ tới một bà với anh mình tên nó vài cái phong hiệp trong thơ lâu tông ai đó khi còn sai chưa Google Map về nhỉ mới nhung mà ừ chơi ngày đi nó về chi mà ngày ấy họ toàn khơi ngày lại cho su kê dần ខ្ញុំមុននឹងខ្ញុំជិះផ្លូវខុសយើទៅបបាមិនខុសហើយផ្លូវត្រូវប៉ុន្តែគ្រាន់តែផ្លូវបបាឡើងមកផ្លូវសួរវិញបកមកវិញដល់វងមូទ្រេនអញ្ចឹងយើងបកទៅផ្លូវជិះលេខ3ផ្លូវទៅវិញវិញណាហ្នឹងហើយដល់គ្នាហ្នឹងដាក់ផ្លែបកទៅវិញវិញទៅហើយចាំប្រាប់បន្តទៀតថាផ្លូវចូលមួយណាសួរអ្នកដល់គ្នាមកលើកក្រោយកុំឲ្យខុសដូចខ្ញុំអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយដល់គ្នាមុនហ្នឹងហើយដល់ផ្លូវចូលហើយនេះ เออแต่ซั่นจิฮู้ឥឡូវខ្ញុំបកទៅវិញណាអ្នកមកពីកប៉តនៅខាងស្ដាំដៃបើយើងមកពីពេញវិញនៅខាងឆ្វេងដៃវត្តហ្នឹងឈ្មោះវត្តព្រៃគុកខាងឃ្វីវត្តមុនហ្នឹងសួរអ៊ីនោះបើឲ្យសួរគាត់ហ្នឹងចំគាត់ថាគាត់បងគាត់បងស្រីគាត់ទៀតឡើយម្ចាស់ដើមហ្នឹងណាខ្ញុំថាវិញបាទនេះវត្តព្រៃគុកមកដល់គ្នាខាងឃ្វីចូលហ្នឹងហើយដល់គ្នាឥឡូវមកដល់ហើយប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំអត់ដឹងថាគាត់បើកម៉ោងណាណោះ ក៏តនបើក្នុងនឹងគាត់ជិះឡើងមួយថ្ងៃឯងផ្លូវបើទៀតគាត់ធនលក់មកបីអីមកបីទៅមកបួនហ្នឹងគាត់ដឹកលក់ហ្នឹងគាត់ចាស់វាវាទៅគេអត់អមខ្ជិលគួយជិះស្អាងទៅទៅមិនមែនអ៊ំអាអ៊ំជិះដកឲ្យគេថាអញ្ចឹងដូចយើងនឹងចេញមកអាលក់នោះមកចុកបើនឹងចេញមកពេកហ្នឹងហើយតោះគ្នាឥឡូវខ្ញុំមកដល់កន្លែងគេហើយតិចទៀតបើខ្ញុំធ្វើខ្លួនធរទៅឥឡូវអឺដល់ហើយឡើងស្បេសបើហើយ ដែលឡើយលហូតឡើងខ្មៅឥឡូវចូលទៅមើលបន្ទប់ខ្ញុំដល់គ្នានៅខែគេប៉តលបងចែនេះដល់គ្នាមានអាងហែទឹកចូលមកខាងក្នុងគឺកញ្ចក់បែបហ្នឹងហើយមានវងណនបិទអីចឹងដល់គ្នាខាងក្នុងគឺគេរៀបអត់ក្រូវឲ្យគេធ្វើជារបៀបស៊ីម៉ងប៉ុន្តែអាលោងនេះហើយឥឡូវខ្ញុំចូលមកមើលខាងក្នុងដល់គ្នាកន្លែងនេះកន្លែងស្រាប់ដាក់ហើយបន្ទប់ទឹកនេះធ្វើបាយពី2សេនគ្នាកន្លែងនេះបន្ទប់ស្រាប់មួយទឹក นายไปตกสระมุ่ยตักให้มุ่ยเตี้ยบกุนเจ้าสิงเนี่ยแล้วแข็งนุ่งกับมีไก่ทอดถูกได้เลยขมายมึงสะอาดนี่ดอกเนี่ยนี่ไก่ขมายนี่นี่นี่แล้วข้างประตูนี่ก็ทอดถูกสะอาดแล้วมุ่งไปลุ้นเชือกขมายนี่ไปเจาะยังสวมเมนเทนไปลุ้นไปเชือกโจ๊กขนมว่ายังทอดถูกสะอาดนายดอกเนี่ยยังมาผมไปนั่งกอดตอนบางลู่เอกอดเดี๋ยวต้องยงไปแฉะมองนะยังคลายเมียนเนี่ยโยจะลองเข้าด้วยยง គាត់បើកលក់ចាប់ពីម៉ោង3ល្ងាចទៅដល់ម៉ោង7យប់អញ្ចឹងពេលព្រឹកគាត់ចាប់ពីពេលព្រឹកគាត់លក់អេលក់ចាប់ពីម៉ោង3ដល់សៀដល់ម៉ោង7យប់ហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំមកមិនសែអត់ទៀតទេដល់គ្នាផ្លូវនេះគេចាក់ໄວ້ញ៉ាំញ៉ាំស្រួលនេះគេចាក់ឯងគេឈូសហើយខ្លះហើយព្រឹកវិញបាក់ជាងនឹងទៀតឥឡូវខ្ញុំជួលម៉ូតូមកហ្នឹងហើយម៉ូតូនេះនេះម៉ូតូហ្នឹងយឺមានតាម៉ាក់ទៀតតម្លៃយឺមានតាម៉ាក់អា
mớn chiêng và mớn buôn con hay đó thì hay mong bớ cái bắt tay đánh chuông mà tôi nói cái cho tại nhìn bàn nhờ dưới tôi to su tả hai mỏ trồn mà đó lấy không mấy cái thời nhà mấy bàn hay cái lãnh quát này mà chả đau mắt đó thì nhung thời là tới nhà mấy bàn quát ở cha ở chồng quát tóc ơi ở đây phi nhãn đang có trăm một cái tư ở phòng quay á ở bè ban nhắm nó lên dậy đây mình quan làm du xua một quát quát cái anh cho nó mà đo lại đó thì mà đo lại đang là lỡ nhám tất đầy con cái con này dài
ốm chọc lại son cho chật. Không biết là bỏ cái gì mình chọc là mình chọc thành đà nè. Cả lâu mà mơ ông khó chia mình con nó càng khăn ông. มันดักสกอร์ตั้งแต่ปัดลงไปมันมูอยู่มันให้บอกสิบุกนี่คือไงบ้างเอ้ยยอมมันดักสกอร์สละสกอร์โอ้ยมึงเอาไอ้บกูมวยฟีบกูเนี่ยปีมากูมวยทำมวยปีน้องแพรมอย Đọc lại không ai hết. Ừ. Đọc lại sẵn. Sẵn nhắm dạo đang mấy người tìm mối. Bên này mình thiền bên chia tỏ. Nhắm nó không tầm, không tầm bên ngoài. Để nó tặng gọi mình chuyện. Nhóm con chứ nhóm. Nhóm con bằng tôn mỏng sạch nhóm con. Ừ. Ừ, ăn cũng ngon được. Nhâm nhâm ha, bây giờ lợi nhâm hẹp ở đậm nhôm mộng á, thì đậm nhôm về đơn cư nhâm bàn. Tại sao là tập sông quát, tập bỏ quát mình tập sông về tập ngao thấy còn hẹp á, tập ngao thấy chẳng nè đó cho chân nhâm thấy tiền của bà nhâm chẳng á. Còn ta nè đã cho chân thấy cứ đông để cho chân mà tại sao tập sông quát mà hai em ơi vậy. Tôi luôn chết lồng bóng chứ ngay hết miếng chiệt mà bởi sự đạo nhỏ xây dựng cho thầy dân bởi nhung nhằm buổi chi tới vì cái ô bình một mặt tới nhằm bàn thấy chứ ngay miếng chiệt ấy chẳng hết á chẳng hết đó liền chẳng bởi trong đằng hồ chiệt cả để cho ba anh bà xã nhằm của anh bàn tầm khăn cứ đồng con nè nhưng tên cho mà nhằm tiền tại sao đồng con có chứ ngay để trên với nó phải đòi cái đáy thấy mà sao có cứ tôn một mà sao có tôn chứ ngay nè ở lời tên có thêm tiền hay nồng cho con mà chan tầm bay con ấy nó đó nghĩa tất cả đấy mà đó mà con thèm hay nồng con mà cú phè mồi nhâm mấy anh o ơi mà mượn bay con nhâm lần cho ai pin nhẹ một hay là tinh cho tôi test cho nó mượn chi vậy này lỡ nhâm chi tới cái trên với ngay đó rồi đó khi đi tới phía bên phật ở sát cấp sri ôi bận thế ngay cả hai muộn á thò thục lên nè đó kia là dùng thơ khôn heo yên cái kia bạn kia bẻ chốt bikini vậy chẳng ôi nè bà lồng láng á bác thay ngay cả hai mùng ngợp thơ khôn đang bà lồng nhẹ bà kê dây nè lăng ngôn mà khó bay đá lên phê hay bay cái lỡ mơ lên chôi mùng hai ơi thì kia đấy nó thoa đục hai thoa đấy nhưng chinh đất tia hay nhầm đô bi chốt chốt nắng môi hay môi chết ở bi cái này dễ chấn nó to như thế đỡ cho anh ta quanh quanh ngay bàn tay chia cho là tinh luôn đi muốn nắng tinh mà lo ngay bàn tay chia anh về chia anh về từ tinh luôn à nó mới chia đạt à mới chia xùi xùi rồi hơi snow vậy cũng
nè đó nè chỉ vì spin chắc nó tới thì nó mơ rộp rộp tam khẳng ơi tam tay mà chua lùa bán lùa ấy nè khua spin chắc nói đó nè chân to lên nè nên chất spin chắc nó to lên giờ này buôn tiền này, giờ này sập giờ này buôn rồi dạ một nhà khóa tình cái để xa tại nhung ấp liệu anh đừng ăn món xong bày sunscreen thấy ở hiện không ai luôn anh hôn được tạc ra mày đi nông để nhóm thay cho nhanh nhung mà tình thay em đi nữa khéo rồi là nó mất rồi phải cuộn nó rồi nhảy dầm ba bây giờ dầm ba rồi mình tái chuyện này bây giờ dầm ba món nhưng mà thế hệ nó như thế trong vị tổ nó chọc vào nó ngay đó kia hai mà chả khỏi chia bản thân đa lên thì cho nó mà giờ cứ đa lên nó không ai một mù hai dầm nhôm phải ngay tư bây giờ bỏ anh nhôm nhanh tới xe người dùng đi không bằng nó kia nó không bị tổ nằm hai vợ chồng anh nhôm tư na tiết chậm không bằng nó khổ nữa rồi con thì ba người đi cùng nó chậm